Nous sommes des racines de la foudre. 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 Mon arrière-grand-père a planté son nom dans la terre coloniale, un matricule gravé au fer rouge sur la peau de l'âme. Il a courbé les chines sous un soleil qui n'était pas le sien, et chaque goutte de sueur qui tombait salée amère allait rejoindre un océan souterrain de silence. Lui il rêvait d'un arbre, un seul à l'ombre duquel s'asseoir. Son fils, mon grand-père, a reçu en héritage cette soif. Il a troqué la houe contre un marteau piqueur. Dans les entrailles de Paris, son arbre à lui c'était un bout